kra win i ɣ-yesmeḥsisen, kra win i ɣ-yettabaɛen tadwilt-ayini. Gma-tneɣ, ad nezwir ad s-nini بارك الله فيك, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi teqqumeḍ s ugujil-ayi neɣ s umuḍin, puisque yeɛni d-yefrar menhu. Lmuhim d ameɛḍur, d netta i yeqqumen s yes. Yeɛni yettɛeyyic-it, balak netta i t-yettɛalaǧen, i t-yettdawin, i iteddun f lmaṣaliḥ-ines, i yettazzalen yeɛni f ccɣalat-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Nnabi عليه الصلاة والسلام yeqqar-d: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Wayen lǧaza winna ittekfen s lyatim neɣ iqumen s umeɛḍur, neɣ s win ur nezmir ara, ama d amuḍin, yeɛni muqɛed, ur itekker ara, neɣ iqum ixeddem-as lecɣal, yesɛa lajer d ameqqran umdan-agi. Ayen yettɛelqen, tsemma tuččit, tenniḍ-d am akken yesɛa lminḥa neɣ yesɛa adrim, swa iwerret-it-id, neɣ yusa-yas d lhadiya, neɣ d lwaṣiya, neɣ fi lbeɛḍ, yeɛni, llan yeɛni kra n les cas win imeɛḍuren sɛan lminḥa, la pension ttaɣen-tt, swa cehriyen neɣ chaque 3 mois ttaɣen-tt. Iɛewweq balak, yeɛni, atan yettbini-d umdan-ayini, yuggad iwakken ad yečč lḥeqq wayini, ugujil-ayi neɣ umeɛḍur-ayini. Atan من الناحية الشرعية, idrimen i d-yettasen, neɣ i yellan f isem ugujil-nni, neɣ umeɛḍur-nni, neɣ umuḍin-nni, yettaṭṭaf d akken kečč بالنيابة, puisque yezmer ad iruḥ ad ixelleṣ, neɣ ad t-iwekkel ad d-yawi idrimen-is, neɣ la pension-is ad t-id-ixelleṣ deg umṭiq-is. Ad s-iniɣ idrimen-is, iwi-d lḥal deg ccreɛ ad ten-iṣerref fell-as. Ad s-d-iqeṭṭu ama d lmakla, ama d tissit, d acu i yeḥwaǧ, llebsa-ines, adawi-ines, lumuṛ-ines lxuṣuṣiya, ayen i yeḥwaǧ akk, yeɛni llawazim i yeḥwaǧ umdan i temɛict-is, ad ten-d-ikkes deg idrimen-is. Yeɛni mačči d lwaǧeb ad infeq fell-as deg idrimen-is netta. Ilaq ad iddem idrimen umeɛḍur-nni, neɣ idrimen ugujil-nni, deg idrimen-is ad iṣerref fell-as. Ad s-d-iqeṭṭu d acu i t-ixuṣṣen, ama d lmakla, ama nniɣ d adawi, neɣ ma yella iruḥ iqerra, neɣ akka, lumuṛ mustalzamat n leqraya-ines, ad yili deg umeṣruf-ines, deg pension-nni neɣ deg wayen i d-yeǧǧa baba-s, deg lamwal-ines lxaṣṣa. Tura, ma yella lamwal-ayi lxaṣṣa aṭas, qal, ربما yettaɣ, d ameɛḍur, yettaɣ 1,500,000 neɣ 700, ad iẓer, ad iqedder acḥal ara s-d-ikfun i umeɛḍur-ayi deg ccher. Balak yettṣerrif fell-as azal 1,000,000, 1,200,000, وربما 1,500,000. 1,500,000 i yettṣerrif fell-as, iban nnafaqat ad ruḥent i umuḍin-ayini, d lmustalzamat-ines, ma izad kra, qal qqim-d 500,000 deg pension-nni, ilaq ad sen-ijmeɛ. Ur s-iǧuz ara deg ccreɛ ad ten-iṣerref netta d tarwa-ines, d tmeṭṭut-is, di uxxam-is. Ilaq ad sen-iǧǧ de côté, ad sen-ijmeɛ, ad sen-iffer, ass azekka ad ten-yaf, balak ad iḥlu ad ten-yaf, balak ad yeḥtaǧ ilayhim ɣer zdat, lmuhim d lmilkiya n umuḍin-nni, neɣ d lmilkiya n ugujil-nni, ilaq ad ten-iǧǧ akken i llan. Ṛebbi subḥanahu, tamsalt-agi, iḍker-itt deg Lqur'an Lkarim, deg surat Nnisa, yenna-d: ولا تأكلوا, yeɛni ihḍer-d f idrimen n igujilen, yenna-d: ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. Yeɛni ur ttprofitit ara s idrimen, d rrezq n ugujil, bac avant ad yimɣur, bac ma d-yimɣur ad d-yaf kullec ifuk. Ad s-tinim ifuk, ad tebdum ad tettṣerrifem f iman-nwen d fell-as, بحجة أن tettṛebbim-tt-id, ilaq ad tawim lḥeqq-nwen. Yenna-d: ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. فمن كان غنيا فليستعفف, win yellan d lɣani, labas bih, ur tettut ara idrimen n ugujil-ayi neɣ idrimen n umeɛḍur-ayi. Yeggar afus-is ar ɣur-s. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Ma tbad d aẓawali, Allah ɣaleb, yeǧuz ad yečč akka cwiṭ deg idrimen-nni, ad ilḥeq. S lmeɛqul. S lmeɛqul. Ma bidun teḍyiɛ, ur yesɛi ara nniya belli ad iprofiti neɣ ad s-yečč idrimen-is i umeɛḍur-ayi, neɣ wa yellan akka, xaṭer llan surtout matalan ma d amuḍin, d yemma-s neɣ d weltma-s irfed-itt, ad yesɛu atmaten-is, ad yesɛu yessetma-s nniḍen, ad qqimen ad ttnaɣen, ad s-qqaren ikkes-as idrimen-is. Lehdur-agi, ifuqa normalement, yeɛni nesla akka deg lwaqiɛ, deg lmujtamaɛ, d ayen i nettɛic, win yufan, yeɛni, tɛawnen. Ad s-fken afus n lemɛawna i gma-tsen yeddmen weltma-s, neɣ d yemma-s, neɣ d baba-s d amuḍin, win yufan nnuba ɣer wa, nnuba ɣer wa, bac ad texfif taɛkumt fell-as. Ar qal ur bɣin ara tawin, ǧǧan-tt ɣer yiwen kan, ad tɛawen s wayen yezmer, axi s wawal aẓidan. Maca teqqaren yečča pension-ines, yettufa ɣur-s bac ad iṣerref idrimen-is et tout. Lehdur-agi ur ilaq ara yiwen ad tent-id-yini, xaṭer ttṭebbiqen-t, jerḥen-t amdan-nni, balak netta d taqi yettagad Rebbi subḥanu, u aṣlan bac ad teddmeḍ amuḍin neɣ ad teddmeḍ ameɛḍur, wallahi fi lḥaqiqa d taɛkumt d taẓayant. Yewɛer lxir, mačči d ḥaǧa sahla, amek ad teddmeḍ amuḍin, ṣṣbeḥ leɛca tiliḍ deg uqerruy-is, d acu yeḥwaǧ, ad tesweḍ lmakla-ines, awi-t ɣer ṭṭbib, ad s-d-lsi-yas, xedmet deg waɣeḍ, yella deg-s leɛtab. Donc, ilaq normalement, c'est بارك الله فيك, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi trefdeḍ, ma zemren ad ɛawnen akka, axi s wawal aẓidan. Ur zmiren ad ɛawnen s lmeǧhud-nsen, neɣ s lǧib-nsen, axi s wawal aẓidan. Mais bac ad ttḥasaben, ad ttabaɛen s lehdur, ad s-qqaren belli yečča-yas idrimen-is, irfed-itt bac ad yečč idrimen-is, Yeɛni, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ, iban fell-am kenwi teččem idrimen-is, in kan, yeɛni, nezmer ad d-nini. Ṭṭalayen kan ɣer lkuṭi-nni, mi teṭṭef-d apansu yettṣerrif-it, atan ad itett deg-s. Ur ṭṭalayen ara ɣer leɛtab-nni, trefdawt-nni, tazzla-nni fell-as, awi-t err-it ɣer ṭṭbib, ṭul yiḍ ad tsehreḍ zdat-s, balak iḥwaǧ ddwa deg lweqt, iḥwaǧ ma ad iqum s-yes. Ihi, afet ula d kenwi lḥeqq-nwen, ad tawim apansu-nni. Il faut pas yiwen ad iṭṭalay tani ɣer lǧanib lmaddi. Surtout ma d lwaldin, d weltma, tekka-yas lḥal, mačči d idrimen-ayi kan. Win yiwen ad ixdem lxir i wudem n Ṛebbi subḥanu. Ass azekka, ur ɛlim netta d acu ad t-iḍrun, ula d netta ad d-iɛella Ṛebbi subḥanu ttawil. Donc, tamsalt igujilen, ma yesɛa pension neɣ ameɛḍur, idrimen-is ad ttwaṣerfen fell-as, ma izad f nnafaqat-ines, ad tent-yerr de côté, ad tent-yejmeɛ f isem n ugujil-nni. Tura, est-ce que ad iḥewwez neɣ ur s-ittḥewwiz ara lmakla? Parce que kan ad d-nini as-iḥewwez, ad s-d-iqḍu weḥd-s, as-yessewway weḥd-s, lmakla-is weḥd-s. Fih ḥarǧ, d lmacqqa, d leɛtab. Walḥarǧ merfuɛ deg ccariɛa lislamiyya, ma jaɛala ɛalaykum fi ddini min ḥaraj. Yeɛni tafeḍ d amuḍin, uma neṭṭu idrimen-is, ad s-d-teqḍuḍ weḥd-s, ad s-tessewwayeḍ weḥd-s, ur s-tuciḍ ara lmakla-ines. Non, annect-agi d lmacqqa tameqqrant. Ttɛacuc daxel n uxxam. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɣas ma texxamin deg yiwen uxxam. D ḥaǧa ɛasiya, tella deg-s lmacqqa, u ddin-nneɣ yerfeɛ lḥarǧ. Yeǧuz ad ɛellen yiwet n teccuyt, ad s-xelṭen, yeɛni ad sewwen yiwet n teccuyt, ad swen jmiɛ, u ad ččen jmiɛ. Argaz amdan-agi ad iqḍu i uxxam-is, i dderya-s, i tarwa-s, i tmeṭṭut-is, u en même temps ad s idrimen-is ara d-iqḍu, u ad iqḍu i umuḍin-nni, neɣ win yesɛan akken apansu, neɣ ugujil-nni, deg idrimen n ugujil-nni, u mbeɛd ad swen jmiɛ. D acu tura nsan, gar-as-d Ṛebbi subḥanu, ad iqedder d acu ara s-d-ikfun i win acḥal n uṣurfi i yesḥeq, ad iṣerref fell-as u ad ččen jmiɛ. Ulac fell-as, yeɛni, ma sduklen taccuyt, neɣ yuɣ-as-d lfakya, iddem, iɛreḍ-d lfakya-ines, ulac fell-as, parce que ttɛicen deg yiwen uxxam. Mi ad yesɛu nniya sayyi'a, annu ad iṣerref idrimen umuḍin-nni neɣ ugujil-nni, bac ad yejmeɛ agayas, ad yesprofiti dinna, wa ur ilaq ara, wa ur s-iǧuz ara. Ḥaca ma d lfaqir, yeǧuz ad yečč deg idrimen-nni, am akken i d-nenna, yeɛni, ذكرت Ṛebbi subḥanu, من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Am yeɛfu Ṛebbi, sswal-agi, sswal wis snat, yiwet n tmatna i yesteqsayen, tettṣeddiq, mara ma yeṭṭef-itt lḥal, tḥemmel ad tṣeddeq, balak tesɛa nniya zeddigen deg wayagi-nni, walakin tettṣeddiq, tjebbed deg ṣṣurdi n wergaz-is, deg umeṣruf n wergaz-is, bla ma yeḥṣa, bla lɛilm-is i ixeddem wayagi-nni. Tḥemmel ad tṣeddeq, nniya yeṣfan, nniya zeddigen, walakin lxir-agi txeddem akka, yella yiwen, cwiya ugur deg-s, ana ijebbed deg umeṣruf n wergaz-is, bla ma yeḥṣa. Acu teqqar ccariɛa deg wayagi? Tura, wa in kan tameṭṭut-a nniya-ines, yeɛni, nniya lɛali, tebɣa ad texdem lxir, tebɣa ad tṣeddeq, ad s-iniɣ, amdan ma ad ixdem lxir, ad iṣeddeq, ad iṣeddeq deg wayen i yettayal. Deg cci i yemlek netta. Deg cci i d-ijna, neɣ deg wayen i d-ikseb, neɣ deg wayen i d-iḥers dderɛ-is, d wayen yettwaketben f isem-is. Ad iṣeddeq akken i yebɣa, yiwen ur s-ittayal. Mi bac ad teddmeḍ ad tṣeddqeḍ deg wagla n wergaz, neɣ deg wagla n gma-k, neɣ n weltma-k, neɣ ma ixaf, ilaq lidn. Xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيب نفس منه. Ur iǧuz ara i ineslem ad ittuci, neɣ ad irfed, neɣ ad iṣeddeq, neɣ ad ifk deg idrimen n win gma-s, ama d gma-s, yeɛni, n lqaraba, neɣ d gma-s ineslem. Ad iddem deg idrimen-is mebla lidn-ines. Ḥaca ma yenna-yas: maɛlic ma trefdeḍ, maɛlic ma tṣeddqeḍ, dayi ulac fell-as. Tura, donc, weltma-tneɣ, imi tettṣeddiq, ukan deg idrimen-is. Tṣeddeq f iman-is, ɣas ur tcawer ara argaz-is, axaṭer d lmelkiya-ines. Mi bac ad teddem deg idrimen n wergaz-is, dayi lɛulama, yeɛni, weḍḥen-d lmas'ala, nnan-d, ma yella d lḥaǧa xfifen kan i tettṣeddiq, yeɛni drus, ḥaǧa xfifa, ḥaǧa qlila, qal yesṭebṭeb-as-d yiwen, akka ila ṭṭellab, tefka-yas taxbizt, tefka-yas 5000, 10000, teddem-d lmakla i yellan deg uxxam, tefka-yas yečča, neɣ yusa-tt-id inebgi, tseqqa-yas, tefka-yas yečča, iɛedda ad iruḥ, iɛiz cwiya kan lmakla, neɣ lfakya, tefka-yas, neɣ tefka i tǧaret-is, bla ma tdemandi l'autorisation, yeɛni lidn sɣur wergaz-is, wigi biḥukm lɛada d lɛurf, nettemsamaḥ deg-s. Yeɛni ɣas argaz ad iɛlem belli tefka-yas i tǧaret-is, tseqqa-yas lmakla, tefka-yas ma tzad kra n lxeḍra ɣur-s, neɣ d lgaṭu, neɣ teɛlem belli ur s-d-iqqar ara, ccɣel idn ɛam. Tesɛa lidn ɛam sɣur wergaz-is, wagi ulac fell-as. Nettat tesɛa lajer, même argaz-is ad ikki deg lajer-nni n ṣṣadaqa. Yella lḥadit ṣṣaḥiḥ i d-irwa Limam Muslim, yenna-d tameṭṭut ma tṣeddeq deg udrim n wergaz-is, ɣas ur iɛlim ara, atan i sin yid-sen d icriken deg lajer. Nniɣ-d ma yella lḥaǧa qlila, lḥaǧa ur nesḍur ara axxam. Walakin ad truḥ ad tṣeddeq lḥayen meqqren, qal as-d-iǧǧa ameṣruf i warraw-is i wakken ad sen-tefku, neɣ ameṣruf n lbayt, ma nettat i yettṣerrifen, ad teddem-it ad tṣeddeq-it, umbeɛd ad teqqim ad teǧǧ tarwa-s akkenni, neɣ ad qqimen nutni bla lmakla-nni. Bac ad texdem lxir, d aya xaṭi. Madam tewweḍ ila daraǧat l-ifsad, neɣ ila ḥeddin kabir, ḥayt ukan argaz ad iɛlem, ur nfeq ara. Fi hadihi lḥala, ṣṣadaqa-inu ur teǧǧuz ara. Swa tṣeddqeḍ deg idrimen i tesɛiḍ kemmi, neɣ tṣeddqeḍ ḥaǧa qlila, meɛfu ɛanha, yeɛni ɣas di ɛlum ur tḍurru ara. Ur tḍurru ara. Teddem tseqqaḍ tebṣilt n lmakla, tefka-tt i lǧaret-is, ulac fell-as. Teddem, je sais pas, lfakya tzad, neɣ lxeḍra tefka-yas i ḥedd, ulac fell-as. Ma teddem akk lfakya-nni neɣ lqeṭṭiya-nni akk i ssuq, ad tefk-it ad teqqim nettat, argaz ukan ad iɛlem ur ibeqq ara, dima d lmuckil gar-as d wergaz-is, ad s-iniɣ xaṭi. D ayini, ilaq ad tcawareḍ argaz-im, ma yefka-yas-d lidn iqbel, Allahumma barik, acu akken d lajer, ma yeggumma, ur ilaq ara ad testuci idrimen n wergaz-is. Ama d adrim, ama d lqeḍyan, ama yeɛni leḥwayeǧ i d-ikseb wergaz. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, duktura. Ssual i d-iteddun, yiwet weltma-tneɣ, ifuk lmektub gar-as d wergaz-is amezwaru, yerna yeǧǧa-yas-id dderya, nettat i t-id-yettṛebbin, umbeɛd tɛawed zzwaǧ. Tɛawed zzwaǧ, ma d tamsalt-ad, ilaq ad d-uɣal deg-s, acu d-yeqqar qanun n twacult azzayri deg-s. Mi tɛawed zzwaǧ, tenna-d hal yezmer argaz-agi-ines ad yessemmeḥ i lḥaḍana-nni, bac ad s-d-uɣalen ad qqimen dderya-agi ɣur-s neɣ ɣer win i tt-yettilin. Hal yeǧǧuz wayagi? Yerna ḥetta ma yeǧǧuz wayagi, acu d-yeqqar qanun n twacult azzayri deg wayagi? Ila lḥukm ccerɛi, yeɛni ccerɛi, ila lḥukm n lqanun, yeɛni le droit, le code de la famille. Ad bduɣ deg lǧanib-ayi n ccerɛi, tameṭṭut ma tebda tezweǧ, tɛawed zzwaǧ tikkelt, tɛawed zzwaǧ lmerra tis snat, tesɛa yakan dderya ɣer urgaz amenzu, tesɛa lḥeqq, bien sûr, من الناحية الشرعية neɣ di lqanun, nettat i d tamezwarut, ad tawi arraw-is, ad ten-id-tṛebbi. Lḥaḍana, d nettat i yesɛan lḥeqq. Mais ma tebda tɛawed zzwaǧ, tɛawed zzwaǧ lmerra tis snat, ad yesqeṭ ḥeqq, ad iɣli lḥeqq-agi. Ad iɣli lḥeqq-is, parce que tṛuḥ ɣer urgaz nniḍen, ad tili teḥt, yeɛni, lḥukuma nniḍen, balak rubbama ad iḍurr s dderya-s, rubbama ur sen-ixeddem ara, yeɛni, lxir-nni.